Danny and Jerio Channel. Hai teman-teman semua, dengar kabar nih, Small versi terbaru yaitu 773 punya beberapa inovasi baru, mulai dari studio stylenya sampai ke tampilannya juga efek-efek suaranya. Yuk kita coba mulai bernyanyi dengan tampilan-tampilan yang baru. Kita mulai masuk ke akun Small saya ya, namanya LD Galleria. Saya juga bikin songbook sendiri nih. Kita coba cari deretan lagu apa ya. Saya coba pilih Sahabat Kecil dari Ipang Ostras Karlangi. Kita coba berduet. Saya pilih part 1. Seperti ini penampilannya. Kali ini saya coba pakai video ya. Nah tuh, udah ada deretan efek-efeknya. Super Studio, Magic masih ada, Hype masih ada. Nah yang baru ini Bloom. Saya suka nih sama Bloom. Nah Lux juga baru. W kita udah tahu ya, yang sebelumnya pun ada. Opera masih ada. Bleaching, wow saya suka efeknya. Soul, Groom, Stardust, Super Harmony, Spotlight. Sepertinya masing-masing membawa efek ke videonya. Ini kita coba apa ya? Pakai Hype. Nah di sini ada tombol vokal ya, untuk menentukan mau seberapa besar kita vokalnya. Suka-suka kita sih. Cuman yang bagus ya sekitar segini lah. Ada tombol kamera ya, ini untuk kamera belakang ya, pakai kamera depan aja. Kita coba start, klik start. Nah sudah muncul. Kalau di screen recorder suara saat merekamnya tidak terdengar ya, tapi nanti akan saya kasih hasil akhirnya. Oke, kita save dan kita coba dengarkan ya. Kita klik tanda panah. Dalam rekaman ini saya pilih Hype. Memang efek suara Hype yang keluar. Sekarang saya akan coba ganti dengan Magic. Begitu saya klik Magic, otomatis efek videonya juga berubah. Suaranya juga menjadi suara efek Magic. Suara saya di sini terlambat ya, musiknya udah duluan, tapi suara saya masih di belakang. Saya klik ada tanda di atas volume tuh ya, itu untuk mensinkronkan antara suara dengan musik. Kalau kita geser ke kiri itu kita akan lebih semakin cepat. Kita geser ke belakang, suara kita akan lebih lambat daripada musiknya. Nah kita cocok-cocokin aja. Volume juga saya setting ulang. Oke, kalau udah dirasa cukup, kita klik continue, lanjutkan. Lalu kita klik save. Nah dia sekarang udah mulai nge-upload ya. Nah ini hasilnya, silahkan dicek dan dicoba-coba sendiri ya. Ini semua bisa kita temukan di Small versi terbaru 773. Selamat mencoba ya teman-teman. Salam hangat selalu dari DNG Creativity Nursery. Bye bye.
Hujan di sore ini berdesakan keajaiban, kilauan indahnya pelangi. Tak pernah terlewatkan dan tetap mengaguminya. Creativity never sleep.